Wel nawr te, dyn ni wedi cyrraedd cylch y limousins ac maen nhw'n wedi troi o'r teiro at yr ochr benywedd o'r bryd. A gen i mae John a Heather Phillips o Gwm Felin Mynach, cadeiru John yn de, y Gymdeithas Limousins? Cadeiru Gymdeithas Brydeinig ar un o bryd, ie. Ardderchog. Wel, y beirniad y gystadleuaeth yma heddiw wedi Michael Charles Fieldson. A mae e'n dod o Gainsborough, swydd Caerhirfryn. Felly, ydych chi'n nabod hwnnw'n iawn, mae'n siŵr? Nabod yn iawn, ydyn. Wel, nawr te, John, mae bob amser yn flwyddyn lle ydych chi yn archebu i gael lle blaena o'r nifer o wartheg. Mae hynny bodoli lenni to? Odi, dwi'n credu bod e. Rhyw chydig yn llai, felly, mae'r rheolau'r decau wedi bwrw ambell un sy'n ffeili dod yma, achos bod nhw'n dod o gwydwch yr Alban neu o lefel ni, ynddo fe? Achos bod nhw'n ffoming y tre aros am rhyw 60 diwrnod. A mae'r clefyd yma'n fwrn fawr ar y wlad, ac mae'n dal yn hir, yn ydy? Odi, mae e, odi. Wel, wedyn, ydych chi'n teithio, ydych chi'n theg atre wneud y gwaith, neu chi'n gymryd? Fi'n cael yma ti wacfach, ond mae rhaid rwy'n bod gytre amser bisi lloia, beth bynnag yn dweud. Hollol. Wel, wan te, John, mae'r limousins maen nhw'n gwerthu y dda iawn. Odin maen nhw. Dwi'n credu bod nhw'n falle yn mynd i ddod i oed eto gan mae pwysau yn yr lladdau wedi dod lawr rhywfaint i ryw 400 kilo. A mae'r limousin yn un bryd sy'n gallu'r benni off ar y 400 kilo. Mae'n deg i ddweud mae'r limousin di breiddw pob gigydd, ynddo fe? Ie, yn gywir. Ie, asgwn yn denau, ynddo fe, a'r cig yn fawr. Wel, mae'r dosbarth yn un heddi nawr, mae'r benni, a bichod lloi sy'n fewn, dyn ni fan hyn nawr, ynddo? Ie. Wel, a gweud y gwir, bichod corfforog iawn. Mae nhw'n wledd i'r llygad yn nhw ar y teg. Ydyn. A mae nhw'n magu lloi hefyd, sydd ddim yn... Mae digon aw i gael buwch sych i edrych yn dda, ynddo fe, ond mae chi'n gael buwch sy'n gweithio hefyd. Wel, mae wedi bod yma, dwi'n gwybod siwr fydd i lenni. Doedd na ddim ymheuaeth yn mhen dim un berniad pan nhw'n dod i'r grŵp o 5 am. A hwnna'n gystadleuaeth unigryw i ni fan yma yng Nghymru. Ond mae bobl y byd yn licio fe. Odi, mi'n credu bod bob un o'n i wedi bod yn llygadu ddo yn o'r i weld pwy allai fynd i'r 5. So mae'n edrych yn dda am fwriad yn ni. Odi. Problem mae gyda'r 5 yn fe, mae eisiau nhw i bod cydbwysedd â chi hefyd, yn fe? Mae'r limousine eto, maen nhw fel pys mewn casin yn dyn nhw. Odi, maen nhw, odi. Mwyn ar un bryd i fod yn onest, maen nhw'n cael y tyfugrwydd yma. Odi, na chi'n gywir, ie. A hwnnw sy'n dod i'r brig yn y grŵp o 5, yn fe, o'r tyfugrwydd i gilydd. Hollol. Ond chi'n edrych ar y dosbarth yma wan. Mae'n anifel cig, ddim hwarae. Naturiol, yn ydy. Odi. A mae'n fwch sy'n symud yn dda, mae hynny'n bwysig. Ia, maen nhw'n mor rhwydd i gadw a mor dawel a bobeth. A chybod o uchelderau Ffrainc maen nhw wedi dod i ddechrau, ynddo fe? Ie. Maen nhw uchel celid. Odin. Felly na pam maen nhw, mae lot digon o fysechu fichesu yn byw yn weddol uchel yng Nghymru. A neud i'n iawn, Wel, dyn ni wedi gweld amser caled yn ymwybyddiaeth yn ddiweddar. Chybod, mae'n glod i'r bobl yma bod nhw wedi troi rein allan fel un. Odi, achos Mae'n godi lot o waith. Odi. A amser, a rhan fwyaf ffermydd teuluol, nhw'n dweud neb dan nhw'n gweithio. Dim ond ar rŵr y wraig falle, a mab falle, a mae'n lot o waith i gael nhw i'r safon hyn. Ac yn nabod ar wrth i hyn, Ie. O, gwyr, ie. Odin. Fel gallwch chi'n o'ch chi'ch dau falle yn y limousins godro we chi lawr fyna cwmeri myna? Jo, ni'n godro blynydde yn ôl, a wedyn byddwn ni'n prynu lloi a magu nhw a rhywbeth fel ni, a mynd i sioi Sibembro a gweld... Dweddar Leslie Thomas. Leslie Thomas, ysgol go. I'n dangos. A sydd oedd yn byw rhyw 2 bydym stil lan yr ewl i ni. Dyn creu oedd y lim yn Nghymru. Ie, yn gwyr. A mi lan i weld wedyn rhyw nyswaith a prynu buwch a to gyda ge. A cael llawer o adfais hefyd yn dweud. Ie. Mae un arbennig fan hyn nawr dyn wedi arfer bod efo'r Charles. Ie, yn gwyr. Dangos gwartheg limousine ac mae yn goswr i biail yn ni. Odi. A mae'r tro bach nes diol gyda hwnna, sy'n lled yn y tro. Mae'n dangos nawr ar bod yn ifanc iawn. Ardderchog, edrych ar lled, reit lawr i'r gardd. A dyfodol iddo fe. Potensial yn y deall. Ardderchog. Rwy'n ni'n ôl y tochyn y funud, fe welwch chi
Mae teulu'r Philipiaid yn gwybod i pethau ac wrth ei bod yn yr hael yma. Welwn nhw cytoc.